Et je suis allé à la pharmacie ce matin parce que, tu vois, donc je demande à mon pharmacien, je dis, vous avez quelque chose contre la toux? Il me dit, écoutez, je vais voir ça. Il disparaît un moment, il revient au moins 5 minutes après, puis il me dit, écoutez, je suis en rupture de stock, j'ai plus aucun sirop contre la toux. Mais tenez, je vous donne ça à la place. Qu'est-ce que c'est? Il me dit, c'est un laxatif. Attendez, un laxatif, ça n'a jamais soigné une toux. Il me dit, ah, je vous garantis que quand vous allez le prendre, vous verrez, vous n'aurez plus du tout envie de tousser.